Дзӕуджыхъӕуы Дзӕрӕхохы фырты номыл уынджы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ цӕрыны уавӕртӕй. Хӕдзар нымад у кӕлӕддзагыл. Бӕстыхайы цӕрын ӕдас нӕу. Бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн йӕ къултӕ згъӕлынц, электрон тыхы системӕ хӕлд. Цӕрджыты иу хай раивтой ног агъуыстытӕм. Фӕлӕ иннӕты кӕд раивдзысты ног фатертӕм ӕмӕ се нӕниздзинад кӕдмӕ тӕрсдзысты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Къулты уындӕй зӕрдӕ ныккӕрзы, цары сӕрстытӕ згъӕлынц, электрон тыхы телтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не сты. Хӕрӕндон кӕм ис, уым та бӕсты астӕу ваннӕ лӕууы. Ӕрвылбон хъуынайы тӕф ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг уавӕрты цард. Сири мыстытӕ байдзаг и, йӕ рӕстӕг ацыд, йӕ царды рӕстӕг ацыдис. Уӕд ӕсмӕ 200 азы, уже фондзмӕ 20 азы адӕм ам цӕрынц. Ӕмӕ тӕссаг у, Ер мӕнӕ бакӕс бынӕй йӕ цар уӕлейӕ скъуыдта мӕ уӕлейӕ чи цӕры мӕгуыр нӕ у. Хъӕндзинӕдтимӕ тох кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр, зӕрдӕхсаинаг уавӕры цӕрынц, арӕх рынчын кӕнынц. Хъуынайӕ нӕ бон нал у, къултӕ иуылдӕр бахордтам, сывӕллӕттӕ ӕппынӕдзух рынчын кӕнынц, бронхӕтимӕ баст низтӕй дӕр нӕм фӕзынд. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕй ницы пайда ис, Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фӕд дӕр нал баззайы. Ӕрӕджы рудзгуытӕ куы ивтой, уӕд къулӕн йӕ иу хай ныккалд, пъол ныттыдта, иннӕ хъаймӕт та электрон тыхы телтӕ. Фыццӕгӕм августы электрон тыхнымайӕн аппарат фехӕлд. Уый фыццаг хатт нӕ уыд, базилын та йӕм ничи тагъд кодта. Иу адӕймаг нӕм уыд Дима, зӕгъгӕ, уый нын-иу сцалцӕг кодта нӕ нымайӕн, фӕлӕ уый дӕр ног хӕдзармӕ алыгъд. Хӕдзар кӕлӕддзагыл нымад у. Цӕрджыты ӕндӕр цӕрӕнуӕттӕм ивын бӕргӕ райдыдтой, 18 бинонтӕн уал ног фатертӕй дӕгъӕлтӕ радтой. Рады ма лӕууынц дыууадӕсӕй, фӕлӕ хӕдзары ис 60 фатеры, иннӕтӕ та цы фӕуыдзысты. Куыд зымӕгиуат кӕндзыстӕм, ахӕм уавӕрты уый нӕ зонӕм. Ног хӕдзӕрттӕм нӕ кӕд раивдзысты, уый дӕр нын нӕ зӕгъынц. Хӕдзары цӕрджытӕ арвыстой курдиат Уӕрӕсейы президентмӕ. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ дӕр фыстой, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ сӕнкъуысыд. Ныр та ӕмбырд кӕнынц къухфыстытӕ ӕхсӕнадон палатӕмӕ. Горӕты администрацийы цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕн дзуапп дӕттынц. Хӕдзары цӕрджытӕн цалдӕр хатты ӕмбарын кодтам, се ппӕты ног фатертӕм раивын нӕу. Ног хӕдзӕрттӕ нӕ аразӕм, ис тӕрхондоны уынаффӕ. Фатер куы фӕзыны, уӕд ӕй раттӕм. Уыцы куыст цас ныддӕргъвӕтин уыдзӕн, дыууӕ азы ӕви ӕртӕ, уый бӕрӕг нӕу. Администрацийы ма ӕмбарын кӕнынц бюджеты ӕхца фаг кӕй нӕй, уый. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы ногтӕм раивыны программӕйы хыгъдмӕ хӕдзар бахастой 2012 азы фӕстӕ. Уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ сын ног хӕдзар амайын райдайдзысты иннӕ аз. Гӕнӕн ис ӕмӕ уӕд Дзӕуджыхъӕуы Дзӕрӕхохты уынджы цӕрджытӕ ног агъуыстыты ӕрцӕрдзысты. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.